Mga tugang kaibanan po ko niyan si Mr. Milo Maralag, Employee of the Year kang Kasureko, matibay na lineman. Pinasyaran ta siya ngunyan sa site. Tangari ka putunta siya. Kumusta man ang buhay kan sarong lineman? Uh-huh. Ano ang madalas na angat na inaatubang kan sarong lineman kan sarong electric cooperative? Yan po ang angat sa muya, pag nagsakat ka na sa poste, talagang yan, delikado talagang marita. Alos po sa poste, mga live wire po yan. Ano ang, kumbaga sa nakakapaugma sa imo na padagos na magservis sa kooperatiba? Nakapagmang po sa kuya para magpadagos sa pagserbi sa mga konsumidores. Ito po mapagserbihan sinda ng tol-tol asin markas na responde sa tanang mga pangepo manungot sa kuryente. Ano ang mensahe mo duman sa mga kababayan ta na hanggang kunyan mayo pa ning kuryente na haloy naman na nagahalat kan na makaigwan ning kuryente? Duman po sa mga member consumer owners ng Kasureko 2, dikit lang po ang pag-unawa sa pasensya dahil ginigimo po gabos na pagi para ka gabos mapailawan. Ang nangyari po ngunyan kaya si Dako lang distroso, medyo nahuri-huri po ngunyan. Pero ang Kasureko 2 po dahil nagpapabaya, talagang ginigimo nagabos po mapailawan ang mga member consumidores. May duman sa imo sa harong mo may kuryente ka na. Asa ngunyan po sir, mayo pa. Mayo pa po talaga akong ilaw, duman sa muya. So, salamat na maray sa tinaumong dikit na insight sa muya para maintindihan ang buhay kan sarong lineman, ang kadipisilan, lalo na pag nagsasakat na sa poste. Good luck sa imo, stay safe sa imo, sa mga pagiriba mo sa mga linemen kang Kasureko sa kasi mga nag-augmenting di sa tuya. Hindi po sir. So, congratulations sa imo. Taaram kong Thank you po. naging Employee of the Year kagirari kang sa tuyong kooperatiba. Thank you po sir. Okay? Good luck. Thank you po, sir. Mga tuwang kaibanan po si Sir Moses Kunyan, siya po ang safety officer kang Kasureko. Siya nag-i-ensure na talagang ang mga nagsasarakat ng mga linemen, nag-o-observe kan si mga tamang prosedimento, takarig maging safe man ang sa inang mga buhay. Sir, paki-istorya, ano ang ginigibo kang co-op, takarig masiguro ta na ang sa to yung mga linemen, yaon man sa tultul na kamugtakan. Inot na inot po ang sa tuya pong mga linemen, bago po yan naging lineman, nag-agi po yan sa training, sa tamang training. So kung di po ko nakasala, mga 1 o 2 months po ang training kaya. So ito pong inapon na basic lineman training course. So pagkatapos ang nakaano po dyan sa training niya, gabos pong mga line works, si gabos pong mga materials duman po pigano sa inda, pati na safety measures sa line works. So pag naging na po sindang lineman, ang opisina man po, nagpo-provide po sa inda ng gabos pong tools para ma-ensure na safe po sinda. Kita po nagpo-provide ng mga personal protective equipments. So, po yan sa hard hat, safety belts, si body harness, safety shoes, yan, and safety gloves po. Yan, and spectacles din po. Yan, pagpo-provide ta yan. Kasi base po sa Republic Act 11058, so kay po ang tala pong i-provide sa line workers ang mga piping ini na standard. Ang minsan po kay baka Sir Moses, may mga insidente po ni mga aksidente. Ayo po. Na mga aksidente, I mean, na nagbubuhis ng buhay ang very unfortunate sa bagyo pong ini, pero nakakapira na si nagbuhis ng buhay. Kaya sinisiguro ta po mga tugang na igwan ng mga measures na in place ang kooperatiba. Kaya naugbo po kita ang kooperatiba pa lang ngunyan, igwan na kita ng safety officer na pigil. So good luck po sa Indo. Sana permitang masiguro na ang safety and security kan sa mga linemen na in place. Ayo po.
Ang mga benepisyo po, yaon man po sa inda, no? Ayo po, ayo Just in po, ayo case po. na Ito po yan. dakulang tabang talaga po ning mga kwentang ining mga augmentation Ayo po, ayo po, ayo na po. pigpapadara sa tuya igdi sa Ayo po. Tapos sa araw tuyang, po kaning may kalamidad, kulang po ang tao. Pag araw po kaning mga ano. So kayo po ang talaga po ang ayuda. Sige, sige. Thank you, sir. Thank you. Ayo, salamat po. Ini nakaagi pong pirang bagyo, nahiring ta po si struggle kan mga electric cooperative. Hindi po sa Naga, particularly ang Kasoreco 2. Ayun po. Yan po sa tuwing niyan, pigabanat ang dikit na oras si Manager Emilita Candia kang Kasoreco 2. Dako lang pong kaugbahan ta, Manager Candia, kasi pigbisita mismo kita din ni Naya Administrator Masongsong Yes and po. si mga congressmen ta sa party list na nagsusupport sa full restoration kang electricity. Ma'am, pagkakabagyo po, ano po ang priority kang co-op? Siguro, in general terms, paano po nindo pika-prioritize ang pag-restore kang power sa sarong locality, munisipyo or syudad? Ayun po. Paki-explain po tabi. Oo. Sa ano po, si manner po kang sa tuyang restoration, si proseso, ang primero po kayan, after po kang bagyo, sihiling ta po kung okay po si mga substations and may coordination po kita sa NGCP kung ano po ang sa inda pong program and plano man po regarding sa supply. So, aram taman po na nakakabit po ang satuya ng supply sa NGCP line, so sa transmission. So, iyan po pig-coordinate ta, and once po na mag-go po ang NGCP, automatic po pig-secure taman po ang satuyang mga substations. So, after po kaya na ma-restore ta na po ang ilaw kang mga substation, kang kuryente, kang power, so mapailaw po kita kang feeder lines. Kinikater ta po muna ning primero ang mga backbones. So, ini po si mga main line kang satuya po ning linya. In line po sa mga LGU man po sa local government po ning obheto na mapabulusan tulos-tulos ang satuya po ning mga business centers, ini pong mga hospitals dahil ini po ang mga primerong nangangaipo kang serbisyo po kang kuryente. And lalong-lalo na po ini pong mga business center na na sinda po ang nagtatao po ning mga negosyo, mga trabaho. So saal daw po ning kalamidad, sigapos po ning mga pangangaipo kang mga tao, dapat po maitaob man po kani yung mga negosyo tapong ini sa, lalo na po sa syudad kang Naga. And ang masunod na po kayan, iniyo na po ni yung mga lateral lines. Ini po mga lateral lines, kada barangay po may mga crew na po kami kaya nipiga-assign para po hilingon ang linya kung ano po ang mga damages and kung ano po mapapadali ang restoration. Kakabit po kayan kagawad ang paghiling ta po kang kaligtasan, bako lang po kang mga lineman ta, kundi pati na po ang buhay kang satuyang mga member consumers. Ma'am, dako lang bagay po ining task force na nag-iigdi sa tuya Ayun to po. assist us. Siguro, tanong ta po ning background kani ang mga nagdadalan sa tuya. Ayun po. Paano po kamo nagge-generate ning arog kaning kadakol na nagatabang igdi sa cooperative? Bako lang sa Kasoreco, kundi sa iba pang tinamaan kang bagyo. Ayun po. Actually po kagawad, initially po kayan, ongoing pa lang po ang bagyo, ano po, during typhoon pa lang po, may mga coordination na po kita sa mga higher authorities, ito pong nakakasakop sa mga kooperatiba, special mention po dyan ang National Electrification Administration, ini pong PhilReca, ito pong nakakasakop kang mga association po, kang mga electric co-ops, entire Philippines, nag-aarapod na po yan sa mga affected na mga co-ops. So, pig-assure na po ninda na kung ano man po ang pangangaipo, yaon po sinda dyan. Kasi bago po kagawad, pig-mention mo po bagangani si Admin, Masungsong, and si Congressman Presley. Nag-igdi po sinda last 2 weeks ago po garo ito, or last week. Pighiling po ninda ang kamugtakan, and pigdara po nga ninda si ito po mga task force from Region 1. So sa Kasoreco to po, igwa po kitang 10 task force team, hali po sa mga iba-ibang kooperatiba kang Region 1. Ma-establish po kita ning substation sa Pacol or San Felipe. San Opo. Felipe area. Ang sanggunian po, nagpasar naman ning resolution para igdi in support naman sa effort nindo. Ayun po. Ano po takay po ang mag-establish kaya? Actually po, booming po ang Naga. Initially po
in terms of economic zone, in terms po of businesses. So, nagkaigwa po kami ng planning regarding po duman sa mga power requirements, lalong-lalo na po ang mga big loads, and may nagsusulputan po ni mga subdivisions. So, kay po hanta pong matawan, maasigurar na yaon po ang supply kang sa And tupong not to mention kooperatiba. na pirming nauhuri ning lugar na ni. Pag may bagyo, grabe pirmi ang tama. Iyo po, lalong-lalo Siguro na po kay ang kuha niya talaga upper. ning separate na Iyo substation po. man tangarig maasikaso man tulos. Oo, tama ka po diyang kagawa dahil po ngunyan po ngani talaga ang part po kang San Felipe and Upper Barangay, yaon pa po igdi yung substation nagkukuha sa Del Rosario. Aram tamang po baga kagawad sinag-aging tulong bagyo. Ang pahingalo lang po talaga kagawad kang lineman, ito pong aldaw kang bagyo. The following day, mapuuna naman pong restoration for 3 consecutive weeks po, baga, kagawad si Satuya po ng typhoon, and dahil po talaga nagpupundo ang Satuyang mga linemen. Kaya po, GM, appeal mo sa public, lalo na itong mga day pa inaabot, or in general, na pag may mga araw kaning calamity, maintindihan tang approach kan mga electric cooperatives kung paano ninda ginigable. So, final word po tabi. Okay po. Ini pong Satuyang mga lineman, best effort po talaga. Even po nga ni Sinda, mayo pa po ng kuryente, pero still ang serbisyo po, as in ang pagkamot po sa pagtabang, yaon po sa Sainda. Kaya minsan po may garaba pa sindang harong, pagkaaga po kayong rayaon yan igdik. Talaga pong pigaano na kung paano makarestore po kang Satuyang linya. Kaya ang inahagad ko lang po sa gabos pong mga member consumer kang Kasureko to, na kami po pinapadagos ang samuyang pagserbisyo. Higibuhon mi po kagawad. Ang gabos pong makakaya, with the help po kang Satuyang Board of Directors, ang management, ang entire workforce po kang Kasureko to. So, salamat pong maray sa pag-intindi. Sa iling ko po, mga tugang na namatiman kan mga residentes kan, bako lang kan naga. Ayo po. Si bilis kang si restoration. Inaram ko po na intindihan maninda, nahiling ninda ang hero, ang Kasureko. And aram ko po na deep in their hearts ang pasasalamat. Mahiling naman po yan sa social media, nagpapasalamat. Ikaw ang nagko-correlate, natural yan. Ayo po. Pero sa history po, lalo na yung mga makakusog na bagyo ngunyan, sa history, pwede ta masabi na mabilis ang in a matter of 2 days, 3 days, si Satuyang sentro na tulos. Ayo po. So salamat tabi GM. Aram kong yaon sa abaga mo ang grabing pressure. Bakong suba-suba ang pagiging manager kan sarong electric cooperative. Salamat pong maray, GM Kandi. Okay, thank you very much po sa kagawad. And since sa gabos po sigurong consumer na nag-aantabay po kan sa imo pong programa. Thank you so much. God bless us.